Thai na mama ngai da ne hingchabi koi siba nai da bi hingchabi ma leirameba adai da hingchabi che ma gi jangal lama sida ma je taru tananaga yam nungaina leijaramba duneba nomadi ningthaugi manai masan mayam sadan balak padane jai hingchabi gi jangan jida sa ma chenjan gi bajida ne sadan ba mayam jine he jai hingchabi gi jangan je ningthaugi manai masan mayam jine tan nai tek baga khotek baga tawbajida ma je saurak tanane tang ngang baga loina ningthaugi manai masan mayam je tap tap pharaga chaba hore ba dudagi manga leire manga chabi kut kut yotana sai boi sai da boi ma je mi je chakhale ba hana de dumai na ga charam ba na te ba ma je tap tap phadana ma je chakhalak ba ji da ne sai gi ningthau ji na ne mai ba mai bi tana dana kamai tawni sidi akhoi leibak se machi hingchabi ji na nomagi mi je mana sum chathokidana akhoi gi leibak se mi imta lerakta tare aduna kamai tawji ge amai ba mai bijingana tana ba ji da ne sumai tawje du di ningthau nomagi magi chakthak se akhoi na pali nairaga hullasi adu natradi mana loin chathokibda amta lehudaba tare na haidana saigi hingchabi sida moina haire ne he hingchabi nangna mi je au ba chadana pumyot yotana tawri che tawbinu akhoi ju khangdadana tawrubani aduna nangi chakthang ne nomagi akhoi pali nainaraga amamam tawaina nangi chakthak hullage aduna nangna au khudingi chabaje charanu haire bako anda hingchabi jina Pare adorbodi noina aigi chakthak hunne hairadi pare nomagi soiba yade andagidi moije pali naina dana ngasi imungjina mi ama chatpa hayeng gi imungna mi ama chatpa moije mathang mi je pali naina raga chatle adagindi hingchabi gi chakthak to chatpa ki dana khul hongna gi ba mi ju yaureba poyom thayom yom dana atopa lamda leirage na lam atopada mai mari mata khangna chana bada chana gi ba yaw tawdana andagi ningthaugi manai masandagi sagon panabadagi chak thongbadagi kanagi magi paligi chakthak hunna bhona bada khunji mi imta leisalaktrene magi nomagi mi amamam sum hunbajida andagi di nongmagi sum chasalakpaduna ne mi je leisalakdadana ne Jai ningthaugi machanupi jiga ningthaugi nupi maharani jiga moi hungi imungda chu ama chattoiba moi hungi manungjida adai machanupi jina ima ai chake adai mama jina mai ningthau ai chake ningthau jina noi lehau ai chake moi humjina ne ai chake hainari kani da hingchabi ji asomda matam hentoe aigi chakthak lakte kaidawrajano na hingchabi ji laene ngarang ngangdana lae masai mama ga mapa ga je hetta tap pairaga pumyot yole du machanu pije simadi mana bakholi khon kana ne na zadreba nangdi aina chararoi nangdi nusi aduna nangi napagi konungjida nanga aiga leirachi aduna aigi bakholi khon tawnaba nangdi chathoroi hairaga saigi ningthaugi machanupi jiga hingchabi jiga leiminare adagi mu somdana kamdauge da leibamda ningthau macha amaga mantri macha amaga pichak pingai dagi luna tinaba mabani je adagi mukna sanare ningthau machani na thoi phatringai da nam phatringai da ningthau machana thoire ningthau machana ngamme ne ta ningthau macha ji da ngamhanba adai lamjen chele ningthau machana he ngamhanba madi ningthau machani na masana khuding magda ningthau macha ji ne ta ngamhanba mayam jina ningthau machana thoire ningthau machana thoire habje ma je yam chawninge ba mai mabuk ningjida nong natra nomadi ai angtadi ningthau macha je aina ngamba dong tadi utke mayam mangda na ma mabuk ningjida khalleba andai mabani je sum khara chawrok-tana pakhang phare-eba amai mana haire ningthau macha jida itaw akhoi ni je sida yum jida sum chana dana leire do nong phado lam je koithoga itaw ibani loksing leiba wakhal leiba andagi oijawai thak phangakpa tanaruji itaw hoine yaine haire ningthau macha sina
ꯑꯗꯩ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 25ꯅꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯃꯝꯁꯦ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯀꯨꯗꯨꯛ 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 ꯑꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯃꯝꯁꯦ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁꯥ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯝꯂꯣꯡ 3 ꯐꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯂꯣꯡ 3 ꯐꯥꯡꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 25ꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯅꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯨꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯣꯏꯖ ꯑꯣꯏꯊꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯪꯕ ꯃꯤꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯛꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯑꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ 25ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯁꯣꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯨꯗꯨꯛ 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 ꯊꯧꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯨꯗꯨꯛ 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 ꯀꯨꯗꯨꯛꯅ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯒ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯝꯁꯤꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯊꯨꯡꯉꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯎꯗꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ